Porzuć wszelką nadzieję, jeśli jesteś blogerką i masz zaplanowany ambitnie plan dnia, dlatego że tutaj takiego planu mieć nie można. Gruzini bardzo chętnie ci pomogą, czy tego chcesz, czy nie. I zazwyczaj w innych krajach jest tak, że jeśli korzysta się z pomocy lokalsów, to wszystko idzie jakoś tak sprawniej. Tutaj niekoniecznie. Dzień rozpoczyna się bardzo późno, jeszcze później zbiera się do wyjścia. Bardzo dużo czasu spędza się nie robiąc niczego konkretnego. To jest mój 4. dzień w Gruzji i dopiero teraz zaczynam kręcić cokolwiek. Każdy z nas zna kogoś, kto był w Gruzji. Bo niedaleko, bo tanie loty i każdego roku przyjeżdża tu kilkadziesiąt tysięcy turystów z Polski. Ja pojechałam do Gruzji zimą, bo chciałam zobaczyć ten kraj nie tylko od strony tego, z czego słynie, czyli widoków, wina, jedzenia itd., a bardziej od tej zwyczajnej strony. I trochę dlatego, że dyspozycyjna była również Martyna, menedżerka hostelu w Tbilisi. A ona o Gruzji wie bardzo dużo i posiada cały orszak tubylczych znajomych, w których można się wmieszać. Nie było to łatwe, bo mimo tego, że jest to naród szalenie otwarty, droga do przyjaźni jest wyboista, bo wiedzie przez radosną biesiadę, którą przetrwają tylko najmocniejsze głowy. Jestem w Gruzji od godziny i jestem tutaj z Martyną, która mnie zaprosiła. Cześć. Została mianowana producentką filmów z Gruzji. No więc jestem tutaj od godziny i na lotnisku dostałam butelkę wina, a teraz właśnie wypijam jakiś 4. kieliszek czaczy, czyli gruzińskiego samogona. Moonshine. Ale na pogadankę o tutejszym ucztowaniu jeszcze przyjdzie czas i osobny odcinek. A tymczasem... Ile jest historii w jednej takiej kłódce? Wyobraźcie sobie kraj bez ZUS-u. Kraj, w którym żadna babcia handlująca na ulicy nie dostanie mandatu. Kraj, w którym wszystko jeździ, nie ma pojazdów dopuszczonych do ruchu. Może tu jeździć nawet wanna napędzana olejem do frytek. Brzmi trochę jak taka anarchistyczna wizja wolności, którą wielu z nas chciałoby mieć we własnym kraju, prawda? Poza sezonem, kiedy prawie nie ma tutaj turystów, bo jest cholernie zimno, można zobaczyć taką trochę smutniejszą stronę Gruzji, czyli taką gruzińską rzeczywistość. Według oficjalnych danych zarejestrowanych jest tutaj 15% bezrobotnych, ale wszyscy wiedzą, że nie pracuje tutaj grubo ponad połowa. 60% bezrobocie nie oznacza, że tutaj nikt nic nie robi. Chodzi o to, że nie mają po prostu stałej pracy. Każdy tutaj orze jak może, chwyta się wszelkiego rodzaju dorywczych zajęć, począwszy od wyprzedaży własnego majątku, na handlu pod tytułem sprzedam drożej, kupię taniej, po taksówki, które są tutaj nielegalne, to znaczy legalne, to znaczy jak sobie postawicie znaczek na samochodzie z napisem taksi, to już jesteście taksówkarzem. Kombinuje się tutaj w każdy możliwy sposób i każdy orze jak może, dopóki może. Jeśli nie może, to żebrze na ulicy, ale to naprawdę musi mu być bardzo ciężko w życiu. O, a czy wiesz, kim jest ten pan Nie. przy wózku? Kim jest ten pan? Ten pan jest biznesmenem pracującym na targu w Gruzji i za pieniądze przewozi ludziom zakupy. Gruzja
Gruzini wiedzą, że mogą liczyć tylko na siebie nawzajem i trzeba sobie jakoś radzić. Istnieją tutaj sądy, istnieje prokuratura, która działa całkiem sprawnie i jako takiej przestępczości tutaj nie ma. Natomiast takie pomniejsze sprawy nie trafiają do sądów. Takie sprawy rozstrzygane są albo przy stole, albo w wójce, ewentualnie w samosądzie lokalnym, dlatego że Gruzini to naród bardzo temperamentny, bardzo honorowy, bardzo bitny i bardzo mocno związany ze swoją społecznością. I nie ma w Gruzji takiego pokolenia, które nie zna wojny. Ostatnia była tutaj w 2008 roku. Mimo to większość Gruzinów nie wyobraża sobie życia poza granicami swojego kraju, z dala od rodziny, z dala od przyjaciół, którzy często są ważniejsi niż rodzina. Poza tym mają wielkie serca, lubią się bawić, lubią biesiadować, lubią przyjmować gości i przyjmą turystów oraz wszystkich innych, którzy chcą z nimi biesiadować tym, czym chata bogata, a bogata zazwyczaj w czacze i wino. Tu jest Gruzja, tu się pije. Nie! Tak, to ja, próbuj. Ona popróbuje. Okej. Pierwszy raz w Gruzji. A, первый раз? Do dna? Do dna, ну, будешь пьяна. W polsku. За родину или за нас? Za nas. За нас. Хорошо, учись. Za nas. А вы знаете по-русски? Я понимаю, но я не говорю. А почему не говорите? Но я не знаю как. Не знаешь, хорошо. Gruzini to naród bardzo religijny i można zobaczyć w każdym miejscu, gdzie jest jakiś kościół, że większość tubylców wykona przy nim znak krzyża. A kiedy się pije i robi się toasty, pierwszy jest zawsze za Boga. Z naszej perspektywy Gruzini mogą się wydawać dość, nazwijmy to, staroświeccy. Podział ról w domu między kobietę a mężczyznę jest tutaj dość konkretny, a feminizm leży i kwiczy. Konwenanse i normy społeczne stwarzają bardzo trudne warunki do wszelkiego rodzaju wyróżniania się, inności. Krąży po internecie taka mapka, w której widać, w czym dany naród jest najlepszy. I tak jak my, Polacy, jesteśmy najlepsi w porzeczkach, tak Gruzini są najlepsi w homofobii. Brawo ja za wybór rękawiczek. Jeszcze kilka miesięcy temu była tutaj knajpa wegetariańska, ale została obrzucona kiełbasą i mięsem przez gruzińskich nacjonalistów, bo jak wiadomo, prawdziwy Gruzin to taki, który jest heteroseksualny i je mięso. A każdy weganin to gej. Na przykładzie tego budynku można wyjaśnić, jaką rolę pełni tradycyjna gruzińska architektura. Otóż, kiedy nie było jeszcze Facebooka, ludzie komunikowali się ze sobą fizycznie, a dzięki tym krużgankom można było szybko przedostać się z jednego mieszkania do drugiego i szybko wymienić informacje, poplotkować, podgrać karty lub popić wino, tudzież czacze. Polacy mają bardzo dobrą opinię w Gruzji. Wszyscy wspominają bardzo cieple naszego byłego prezydenta poległego w Smoleńsku Lecha Kaczyńskiego. I też Gruzini mają takie przeświadczenie, że Polska jest jednym z niewielu narodów, z którym nigdy nie mieli nic spiny. I zawsze tolerują nas znacznie bardziej niż Rosjan, którzy na wakacjach mogą być bardzo upierdliwi. W odróżnieniu od Polaków, którzy zawsze się ze wszystkiego cieszą, podoba im się, lubią się napić. To daje bardzo dobry efekt. Nie zdarzył mi się jeszcze też przypadek, żeby Polakom się tutaj w Gruzji nie spodobało. Owszem, miałam jednego kolegę, który po tygodniu jedzenia codziennie haczapuri był już zmęczony i próbował wręcz wybiec z lotniska, żeby dobiec do samolotu i upewnić się, że na pewno wróci dzisiaj do kraju. Ale i on po tygodniu stwierdził, że napiłby się czaczy i zjadł tego haczapuri. A skoro już jesteśmy przy jedzeniu... Okej, słuchajcie, krótki instruktaż, jak jeść chinkali. Chinkali nie jemy nożem i widelcem. Chinkali nie zamawiamy jednego chinkali, tylko co najmniej 5. Tu jest część wystająca, za którą możemy chwycić. Uwaga, w środku znajduje się gorący bulion, więc możemy nadgryźć i wypić sok, tak żeby nie rozlał nam się na ręce. Bardzo gorące. Może to wyglądać tak, jakbyśmy całowali się z jedzeniem. Przepyszne. Subskrybujcie! Zajebista. Końcówki nie jemy, bo końcówka to jest po prostu niedogotowane surowe ciasto,
które jest ani niesmaczne, ani niepożywne, a w ogóle można się od niego pochorować. Dziś na koniec mała konkluzja mojej próby wmieszania się. I jednocześnie symulacja bycia kobietą. Gdybyście byli ciekawi, panowie, jak to wygląda z naszej strony. But if you're feeling bold, we can even do it thigh to thigh.